ngasisu miyamgidamag nungayba wari macha ama puduna lakjari. Wari asibu thabirakpana athauba maitai. Wari mamingna aigi itaima imasakpi. Nongalamdagi matamni laikaigi ina kupa yum amadani pokpada ngariba angang nawa amana kapagi khonjel ama yum adugi manungdagi tari. Nupa masa amana yum adugi mangolda leptuna kapliba angang adubu thongga ahoba machet amadagi yengnabu hotnari. Nupa masa adugi manakta thangmoi pudol ama suthali. Nupa masa aduna kapliba angang adubu yenglaga, nupa oir chalo khukapsi yam nushise adu khukapsi nupi mandro. Nupa masa aduna thong ahoba duda yenglingai maibi ama thong hangdorei. Nupa masa adu khangpre khangi. Seloi ngamba changuro nupi mapuklabani. Ine awoibagiro as ai isal nupi ma leidoraba. Itaima maming tholase. Itaima aiga sara waminanaba nanawbi ma phangeko. Maming dubu nangna thoni haikidani seloi. Hoi nanga sara waminanaba nanawbi ma phangabani. Hoi aina thondoini. Lamta tholasi itaima. Itaima khoita saudo nongandaru sipabu laktrise kaigino. Pau taram khiroye adugi oiramni. Adu itaima akhoi lamtagi mamingi maningda atapa maming ama hapuranuko. Tasaudi hekta hapchile mina aigi ming kaubudasu yam sangi uhai hai. Nangi mingbu kanana sangi hairino. Yam sangi hai aigi mingda ngamba hapchilisi lakthu uhai. Seloi khakau hai. Yumnakne mingne adudagi yekne akon meda maitai mu hapchilani. Yumnaka yekadudi mina kauru oye ming khakau kadabani. Adu itaima akhoigi yekka salaigase manadi hai. Yekna mani aduga salaina mani hai. Awang khaigi ipu mangol jauna madiam khangbu male. Yamuna thigatradi khangloye mana haridusu chumlamba yaye. Aikhoini hekta sina summi haiba ngamloida. Adu itaima ipu mangol jauna aingonda haibadadi yekti tare khakni hai aduga salai haisina mapal sui hai. Asumba madi lerongani natraga animak chumlambasu yaida. Aikhoigi puyagi lerik singduna karigumba amata sithadana leramlabadi asumbana karino aranbana karino loina khanglamgadabani. Aikhoina mamutana khangdadine kari hairuni wahai ama soiba nganglubada phuge hatke haibasina manghana tharakadoribani. Khana nainaba haibase suya yadabani. Itaima akhoide khangdabigi hangmani sisu moine khoisi phudoiro. Sina summani aduga sin aranbani haina phasana takpiba midi yamdi yeseloi. Nangna hojik yek salaigi maramda khangdabanane adugi maramda hariba singdo yek salaigi maramda thijinba lup ani lerongani. Miyoi sing aduna aikhoina ngangnariba se taradi lebak miyam mamangdane singdu uhairak tawribani. Itaima ai ngasidagi yek salai yumnaki maramda karimta hairoi moina dumain tawdi oidi. Mapalda ahal amana matai mada kaubagi makhol tai matai mana seloida. Seloi napula pamali. Itaima karama pupuno aikhoigi pupuro itaima hoigi pupuro. Noigi aikhoigi pupuni. O pupu ai tholae. Seloi ngambana thong ado hangdui matai magi mapamgi mamaga mapaga oirami. Bema
Nasaadudi karimta tawdaba natro? Paw tabaga lakpani. Adubu hekta yorokpa ngamdeni he. Cyclegi kangkhong sisu thau yawdramane. Uatpa chatre. Nama sisu waramani maningda tongbagi. Nung maraktuda chakhago loina kelamani. Mamaduna mung hairai. Bima, ibungodi yoroktribaro. Hojik phawba bo. Ima, paw yoromkiroi. Daboinaw sakhibani. Phare phare. Ado maibina nangi saba yaba yadaba singdi loina hairam labra. Hairami ima. Ado chiamada iramo kaudanaba. Yamna lubani. Angang zabokpina chagadaba chinjakse. Nangi nasadusu isinbagi. Angang masamagi saru sayang unsagum naugadoribani. Phamba hipa phawbane seran turan phamba yade ko. Phambada khutna lebakta namba yade ko ibema. Khongrai phawba chanba yaba nati. Khongi saru unsadane asoiba lakadaurini. Hoima. Numit nipuga mangani phadri phawbudi thau saba yade. Nangi sanaba thongadoriba chak insangdo usangi masana khabai sarga otkadaurini. Ahal lamansingna hairamba taklambasingse laiwa ngakta oibani ko. Yariba makai asamang hagda sagadabani. Kari kari asama sadoino ima. Nga ayaiba ngamu leiro. Isang napidana alu hawai tarakumba. Isam samna thunglaga chara iyai khoidi. Atai thoidokpa sarakte. Ado hojiki matamdadi kari kari chanarabunu khangdeni imabo. Seloi ngambana mabokta. Itaimagi bubo ai chak thongurage. Buboka pupuga chak sarga haloko. Bubo kaununi nangbo ine kawo. Bubo aidi bubo gadum kauge. Aidi yam angang oirisidi. Akhoi tasawna aingondagi chahi kun halle hai tasawna. Matai magi mapaduna hairai. Ha ha ha. Nokningkraba isani. Isam samladana. Adu ibo nang adumaina adumdi tawganu ko. Mina pangi haikini. Chamba mise mina pangi haibibani. Pupu, ay singma uradabani. Pupu, bubo, ay sak thongurage ko. Seloi ngambadu chakumlamna sensingkri matai magi mapana. Hay hay, chak thongbada kok ta pi ma yetlaga thongu ko. Chak insangda samna kamu paisindanaba. Ha ha, dusikraba isuni. Matai mana Bazi chak sarga hankro. Ima angang mukta pambigira. Ho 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 ho. Mama masa wari sanaringai seloi ngambagi mayamba siyumda halakli. Mayambadi masa pangbagi pawda tabada tabak supamdagi adumak noklaga laklaba mali. Thongaldagi changlakpa phawba noklaga changlai. Matai magi mapana. Mapanda ibungo paikhomba lakpadi mali. Paikhomba na. Bazi gi cycle na trosibo. Ho bazi, ay yawrakle. Paikhomba, kari tawre nangna noklibaduna. Kanana phagi muk tawraklage. Nangona kanana phagi tawraklage haiwane. Bazi, haraubuna loirabani aidi. Mama aduna, nangbu pokliba angangsibu nupara nupira khanglabo. Ima, mi boiradi yareda, aigidi. Onthokpa iya haibaduni, nupini poklibase. Parida, nasa nupi warwaidudi. Ado, nangi namanaba, ama laibadayne, mamaida, kompaki mami tapado. Magi handag, nupi mapukpagi, angangdo, polang na hapaga, turil da thadakre haiday. Kanana haidana tariba pawna dunema. Mina phagi tawri uramni. Masa nupido, yam luna tawbani mana. Ado, akoy siloi ngambadi. Maday mana kumlai. Chak thongba sangkibani. Oh,
Iman hek leikidra matungdagidi inaw nupase. Otpire ina. Seloy ngamba. Ho ngamba. Seloy ngamba chakhumdagi. Taso, ay sak thongi. Ado, taso, nang aigi ming kaubodo yam sangmale. Pena dum koro. Yam nukning mangang ni. Masi, laknagisi. Mayaman na amok manaw nupada maming kaw-kawdo na laknari. Oh, Seloy ngambo. Tabro, ho ngamba. Taso, ay sukumkumoy. Matay mo na noi, aduga. Amok sa holuro no, sabi yam tuba ni. Wari saba mong yaroy. Mapado na hirai. Bungo, nang na, karam kanda mong sakadawri ba? Pazi, ay satlaroy. Malim ngan bise, thadok po yaroy. Ay ko'y ngamana, yung gitabagsingse. Tagbuloy na ngamoy, hanggang goy ba nina? Natraga, mama, nang matang kura lehuro da na. Karino, ay letradi kanana, angang gining tasubidoy no, chagtong bidoy no. Isa nupise, masapas na kalaganda, ay halaagi. Makoy mayang wari sana ringay, paikomagi mapasu yumna changlai. Ibay bukulgi, cycle man kreda. O, pinat sisu. Ibay bukulgi nine. Hoy bay. Paikomba, napamali. Mapanda kaurise. Ayam toke. Ibohal. Kada yeura bagay ni hinang bo. Ibay, arang pamunarubani. Ipal thabagi, pau hairubani. Ipalgi thauramsu pangthokre malem nganbisu yumgi tabayengkhang chak thongba phisu pizamba loina ngamle. Paikhombasu langphaida thabak suba saikre manaw nupabu mahi masing tambada mateng pangba ngamnabagidamak ingkhol matonda sanga soba masaraka nganu yencha lising kaya loiduna leirami. Malem nganbinasu makhogi ingkhol asobaduda kobi hangam alu hawai awat pa matalaitana thasinbadagi yengbada fazaraba ingkhol ama haibadu oiri umsang sangkre. Ibohal nasu konthong sambal saya jeksina khazinduna leikagi mapu leitaba sansingbu ngakselami nongma numidang wairamni. Ibohalga Seloy ngambaga sumang matolda pamli masu nupi lamtasu pamli malem nganbisu ingkhol de singsairi aduga paikombana yena masu mangangmeli. Seloy horendi yen zaradabane natai magi manakta sango aduga alu khara kholo tilhauga sanamgasu khara phulo. Taso aidi horen makhong sani. Hai but makhong di apang mamina sagadabani ne. Nang na makhong no siklingay da matong do natai mana loya sa thaukrati ha. Ibohal na Seloy gi manakong da murum sonki. Seloy na hoy pupu hihi aidi horen aigi sana ba yen matumsing do hana loina umthoklaga thamni. Paikombana adudi noina pag hek samina uro bazi nangonda mapa harise ta sauna. Malem nganbina Seloy da. Seloy bungo lao alu tanse. Seloy ngamba matay magi manakta sensili. Itayma horendi itayma gaiga chak puloidro. Karigi puloidoino. Itayma nanawbi na sarokladi nanawbiga amuk chak punkrani ko nangde. Malem nganbi Seloy ngambada nushini yengi aduga Seloy gi maraybagta nanbi. Isadi karigi tonga na pizadoino nangdi aigi isa ahanni aise nangi natay mo oizarabasu nangi imani. Seloy matay mada haraw na yengamlaga laybagta tariba aludu jaitek masama na khotli. Seloy ga matay magana yentong na ba maroy marang tilaw janam khara phuklaga ingkholdagi tholai. Ibohal na Seloy yasang lakle lai thamoy thandok na batawro mamangi pukridagi khusay masada puraga
ising asengba khara sokluro. Malem nganbina Seloida. Isingdo nang sokluro. Ai insang singse puraklage. Lai thangmoido ai thanbirage. Seloi ngamba khusai ma pairaga pukri rom na senkre. Seloina ising kalingai lekai gi nupa mana Seloida. Ngamba maram yam hoiko. Nang maram mokpagine napada yen ama sage haibdana aduga ai tengko nam thilao. Akhoi ta songna yen ama halawe khura horen thongma loraga thilake. Ha ha phagi tawbanida aina di nongmata noide insang su thilaktana aina noigi kamai charudoino. Aidi ikaibu ngamba ngasidagi insang thinaba horasi khura. Hoi hoi ai han thilage ko hore noida. Seloi ngambadu ising suklaga yumda lai. Numidang chakhumda ibohal tilau janam khukli paikhomana yen semli. Malem nganbisu maningda kon phengli. Angang masa dusu phakta phamlaga Seloi ga sanari. Paikhomana yen semna Seloi ngambada. Seloi tabro oi kumdi mase. Seloi ngambadi lamtada laknari. Ai kumdi ase yen makhongse hundokrage. Kainu taso thang masado pairo. Yen marin tengu lao. Horen yen makhongda marin kisilaga nangi hapirake. Aya taso adudi makan sengona pizaroidro. Hoi nangona loi pizadoini yam haubani manung sadi. Adudi ai marin tenga kita so. Adu taso manung sa haisibu kaino. Manung sa haibadi yen manung na yauba makan maril chakhaw singdo manung sa kaubani. Malem nganbisu ko na samaga changlai ibohal na malem nganbida. Bema kon singdo loina usilaga thamu horen manam namdanaba. Hoi basi kon se phengbaga hingai manam sinmani. Ising na gini khangde natraga kon phengmoda hapliba hidak aduda gini khangde. Hainadaba manam kharadi adum sinmani. Aduna kolikse hek phengba loibaga upsilaga loina thamgadawani. Nang horen chak thonglamdaida kok ta phi ma kupsinbara yesinbara mataw chak insangda samna paisindanaba. Aduga chak insang thongbada kok ta phi ma yetba natraga kupsin musi yamna kanai. Sing thabagi maikhu adudagi paithorakpa utwai sing aduna kok ta paksin khibada sam unsa yam soklibani. Aduna phi madi adum kok ta kupuko. Hoi bazi ai phi ma larukhige. Seloisu yen marin kana tingli ibohalna. Ngamba nakuto tapna tawko sokani. Horen nangi I ka yaukhradi aikhoise mi sabaga sap manadawrini. Taso nangsu muna yengato unsaga yaukhini horen mi sabaga sap manadoini. Malem nganbina Seloida bungo phasna tawko sokani ko bazi yongsak iromba ma hapsira. Yaini kaino adudi chakar helu khongrai chalaga sage he. Maitai khoigidi yongsak iromba hainaribani. Yongsak iromba maga nga tawba maga yaukhradi malemsida sidagi hen hauba insang leitrabani ne. Moi mem harau harau chak chaminarami. Ahing duma palda insang napi hekpagi makhol khara tai. Yenganu siyamna khongi paikhomba nauri ma pairaga mapalda thoki. Kobi hangam maraktuda nupa ama kobi huran urami. Paikhomana nauri na kapke tawbada malem nganbina tungdagi. Papa nauri kapiruno palaga sokani leitabigi hi iwirongani magi manakta sangusi. Moi anina huran madugi manakta sangbada huran ba adu kobi marakta pakthaki. Malem nganbina paikhombada nupa se phasana tapna kaktokpiyo aduga kobi khara hangam khara heklaga pibi khuo. Hoi hoi marup haigadra iyam haigadra karimata khanbiganu
ꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯛꯑꯣ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯀꯣꯕꯤ ꯑꯃ ꯀꯣꯜꯂꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯀꯧꯖꯔꯒꯦ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯆꯥꯅꯕ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯕ ꯉꯝꯒꯗꯕ ꯑꯃꯠꯇ ꯅꯠꯇꯤꯌꯦ ꯏꯌꯥꯝꯕ ꯏꯌꯥꯝꯕꯅ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯍꯦꯛꯅꯤꯡꯂꯕꯁꯨ ꯑꯌꯨꯛ ꯅꯨꯡꯊꯤꯜꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯌꯨ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯤ ꯎꯔꯒ ꯐꯖꯗꯤꯌꯦ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯄꯣꯠꯇꯤ ꯄꯤꯖꯕꯤꯒꯅꯨ ꯏꯌꯥꯝꯕꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯣ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯏꯃꯥ ꯏꯄꯥꯅ ꯈꯪꯂꯛꯄ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯏꯌꯥꯝꯕꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯍꯔꯥꯎꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯄꯤꯖꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇꯣ ꯍꯨ ꯑꯣꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯏꯌꯥꯝꯕꯒꯤ ꯊꯥꯖꯕ ꯄꯨꯟꯕꯁꯨ ꯃꯥꯡꯈꯤꯕ ꯌꯥꯏ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨ ꯏꯀꯥꯏꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯀꯣꯕꯤꯗꯨ ꯀꯣꯜꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯄꯨꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯗꯩ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯏꯕꯣꯍꯜꯁꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒ ꯆꯥꯕꯁꯤ ꯃꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏꯅꯦ ꯍꯛꯆꯥꯡ ꯐꯔꯣꯏꯅꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜꯅ ꯈꯪꯈꯤ ꯎꯈꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯗꯤ ꯅꯃꯥꯟꯅꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯨꯡ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯃꯃꯥꯏ ꯎꯠꯄ ꯉꯝꯈꯤꯒꯗ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨ ꯁꯨꯠ ꯀꯞꯄꯤ ꯃꯄꯤꯁꯨ ꯇꯩꯊꯣꯛꯂꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯅꯧꯄꯨꯔꯤꯉꯩꯗꯁꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟ ꯆꯤꯟꯊꯤ ꯇꯧꯒꯅꯨꯀꯣ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯥꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯥꯠꯅꯗꯕꯅꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯁꯤꯒꯤ ꯀꯣꯕꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯏꯪꯈꯣꯜꯁꯤꯗ ꯍꯧꯔꯤꯕ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯄꯤꯕꯤꯈꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯪꯁꯨ ꯃꯤꯅ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯠꯍꯧꯅꯕ ꯇꯧ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯑꯩ ꯆꯪꯂꯒꯦ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯏꯟꯁꯥꯡ ꯅꯥꯄꯤ ꯕꯣꯔꯥ ꯑꯃ ꯍꯦꯛꯂꯒ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯨꯗ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗꯨꯁꯨ ꯁꯨꯁꯨ ꯀꯞꯂꯒ ꯕꯣꯔꯥꯗꯨ ꯇꯨꯡꯗ ꯌꯥꯜꯂꯒ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯗꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯨꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯥ ꯊꯋꯥꯟꯃꯤꯆꯥꯛꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯅ ꯃꯥꯂꯦꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝꯉꯥꯟꯕꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯌꯥꯝ ꯐꯔꯤꯁꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯪꯒ ꯈꯪꯅꯈꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯎꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯄꯥ ꯁꯥꯎꯔꯒ ꯀꯔꯤ ꯑꯐꯕ ꯃꯍꯩ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯅꯣ ꯁꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯍꯤꯡꯕ ꯌꯥꯔꯤꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯃꯤꯅ ꯁꯥꯎꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯜꯂꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯟꯕ ꯃꯤꯗꯤ ꯁꯥꯎꯒꯟꯗꯕꯅꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯉꯥꯟꯕꯤ ꯅꯪꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯌꯥꯝ ꯃꯥꯟꯅꯩ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯑꯁꯥꯎꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯗꯨ ꯑꯇꯤꯌꯥꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏꯃꯥꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯧꯔꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦꯟꯗꯒꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒꯤ ꯃꯤꯠꯇꯒꯤ ꯄꯤ ꯇꯞꯅ ꯆꯤꯟꯊꯔꯛꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯁꯦ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯑꯋꯥꯠꯄ ꯃꯦꯟꯈꯠꯄ ꯉꯝꯗꯕꯒꯤ ꯁꯥꯎꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯉꯝꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯁꯤ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯑꯩ ꯃꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯃꯥꯕꯨ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗꯦ ꯑꯍꯤꯡꯗꯨꯁꯨ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯥꯟꯐꯨꯡ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯄꯥꯏꯈꯣꯝꯕꯒ ꯃꯥꯂꯦꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯗꯨꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯥ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯒ ꯁꯦꯂꯣꯏꯒꯤ ꯃꯔꯥꯏꯕꯛꯇ ꯅꯥꯟꯕꯤ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯀꯞ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯪ ꯑꯣꯏ ꯀꯔꯤ ꯑꯣꯏ ꯃꯇꯩꯃꯗ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯑꯅꯤꯔꯛ ꯀꯧꯔꯝꯂꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝꯉꯥꯟꯕꯤ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯌꯨꯛꯇꯨ ꯏꯕꯣꯍꯜ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯃꯌꯥꯏꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯉꯔꯥꯡ ꯀꯣꯕꯤ ꯍꯪꯒꯥꯝ ꯍꯨꯔꯥꯟꯈꯤꯕ ꯃꯐꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯥꯂꯦꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯅ ꯏꯁꯤꯡ ꯂꯨꯝꯕꯨ ꯂꯨꯝꯕꯨ ꯁꯥꯕ ꯑꯃ ꯈꯨꯖꯥꯏꯗ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯏꯕꯣꯍꯜꯗ ꯄꯤ ꯇꯥꯟꯖꯥꯗꯨꯗ ꯃꯥꯂꯦꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯁꯨ ꯂꯥꯛꯏ ꯕꯣꯀꯨꯜꯅ 이보ꯍꯜꯕꯨ ꯀꯧꯏ 이보ꯍꯜ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯏꯅꯦꯍꯦ 이봐ꯏ ꯂꯦꯡꯕꯤꯔꯛꯂꯤ ꯐꯝꯕꯤꯔꯝꯃꯨ 이봐ꯏ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ ꯁꯦꯂꯣꯏꯁꯨ ꯍꯛꯀꯥꯝ ꯋꯥ ꯆꯜꯂꯒ ꯃꯇꯩꯃꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯇꯩꯃꯧ ꯍꯥꯎ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯅꯆꯤꯟ ꯅꯌꯥ ꯁꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯨꯔꯣ ꯁꯦꯂꯣꯏ ꯄꯨꯄꯨ ꯍꯣꯏ ꯕꯨꯕꯣꯛ ꯍꯣꯏ ꯂꯥꯛꯏꯌꯦ ꯃꯥꯂꯦꯝꯉꯥꯟꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅ ꯕꯦꯝꯃ ꯑꯉꯥꯡꯗꯤ ꯍꯧꯒꯠꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯇꯨꯝꯍꯧꯔꯤꯌꯦ ꯏꯃꯥ ꯇꯨꯝꯖꯔꯁꯅꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯤ ꯎꯗꯦ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯈꯤꯒꯦ
Masu tumhauri ngarang tumbado khara thengkhra mali. Oh, phare. Seloi masi maya sengdoklaga tholai malem nganbina seloi gi mamai da soli bai singdu magi ina fi masi du na taithokpi. Seloi nangsu aikhoi da mukta la udana natai maga. Bobo kai no mitala o haino. Nangna lakning mana mitala o. Seloi ngambadu matai mada kolaga yengkhatli matai mana noklaga. Hoi hayeng chatlasi. Seloi ngambana matai mabu mamagum khanjabadu uraga nokjai bokulga ibuhalga su wari kana sanari. Ibuhalna leplaga makhoi uma sawu tawduna kari warino bokulda tamli. Bokulsu moradu da phamlaga ibuhalda maya karaga yengli. Ibuhalna masini bai yam khene moigai khoiga lamba baba yakiroida. Yang wali di ibuhal lambi si phawba cycle si thawba yade. Asuk yamna tangna leiraga. Mani ibai hoigi khultuda ibai natana kanamada cycle thawba ngamlamkhiroi. Aikhogi khulsidasu karamba sahida cycle gase leiba ngamnar kadoino tawribasibo. Karigi ngamloi dawribunu ibuhal aina cycle si leikhibada lupa tare khaktani. Hojikti hongdarambasu yareda. Bai, si nataba atapa mawong amata iramdamsida kanamada thaunadri hojik phawba si nei nau nauribani. Ibuhal nangsu mukta thawraga yengudana. Hairoidai bai tusillaga amu isop sopnadana maya mamangsida. Bokulga ibuhalga punna noi. Bokulga mamagasu masanupigi awat apa hanglamlaga amuk hankre. Nongmanini haukre malem nganbi seloi ngamba paikhombaga punna malem nganbi gi yumna satlami. Lamtadi ibuhalna lahaure. Malem nganbi gi yum yaubaga seloi ngambadi haraubana loirami. Mafam aduda hauriba uwa haira pambising asawa pukrising pukridugi mapanda paringsana hauriba hainau pungthol pambising du ubada seloi yamna harauzarami. Bokulga magi nupiga su tholai aduga mama masa imungda puna sankre. Paikombana yumdagi purakpa insang napisingdu imungda thangjilai. Seloidi yumgi yena khalukada chen sanarami. Madi imungda suksang chalakidri mapalda matomda sanadun laikre. Malem nganbigi mamana nakubo ibuhaldi matomda dum lehaurabro chak isingadi fazana sembiramlabana traibema. Hoima semlamlabani. Bokulna paikhomba nangi yenganu dubu kayam kanagene he. Yam kanai basi. Aikhoi seloi ngambagi mahi masing tambadagi hendoktuna imungi mating suinare basi. Insang napigi di suwabu waramlaroi. Malem nganbina lampak ama thajillaga thamlabanina. Hoi basi awatpa malehendra habaduni malem nganbina. Ngayak wari sanaringai malem nganbidu seloi ngamadu khangning singlai. Khoi seloi dubu udene. Malem nganbi seloi ngambabu kauraga thirai. Seloi ho seloi nang mukaida lege tabro bungo. Ngasagi pungthol pareng hawu pukri sawurumda angang amana isingda khongna kaubagi makol tarai. Malem nganbi pukri romda kana sensili seloi ngambadu pukri duda khap singlaga tawraga leirami. Malem nganbi haijindana lauraga kapaga pukri du songthai. Malem nganbina laubagi makhol du tabada imungda leiba mi loina chenthoknarai. Malem nganbina seloi ngambabu pukri dagi lapkhatlaga o khongai kaplaga seloi ngambagi mathabakta kana namlaga leirambadu ubada paikombadu kana sensilai aduga seloi ngambagi makhongdu pairaga yungna thangatli. Seloi ngambagi mayadagi ising otharai. Malem nganbina kaplaga imagi bungo haugatlo binagbo si haugatlo nangbo mukta sorholo may bungo si tabro seloi haugatlo binagbo sorholo si.
Malimnganbina Seloingambagi masilda sor kana kambi Paikhombasu Seloingambagi mathabakta namli kaplaga Bokulga magi nupigasu tawpham khangdanu leiri. Malimnganbina Bungo namidamukta pango ayang wari bungo se midamukta pango ayang wari karino lang nga tawriba si mo may pango se. Seloingamba lokhang kukurai aduga mamit panglai. Malimnganbi kana kablai. Imagi bungo inagtagi miko amada sa kinuo ng sa kinuo ng Malimnganbi na Seloy bukolaga kapi Seloy namatay mada. Itay kau ganuo bungo ima kao ima yum jalase Taladaban lao yum dasangsi. Paikhomana Seloingambadu pamlaga purai. Makoy ahumsu yum dalai. Malimnganbi na Seloybu mikup amada thadokidre. Kaithel kare Seloingambu pubiri tumi punna tuminari. Khongkap ama kanbada Malimnganbi na Seloingambabu khut samduna sanarami. Paikhombasu Malimnganbi na Seloingambabu senaba nungsijabadu ubada penjarami. Paikhomana lairamlena sakraba mamabu ningsingduna matumna nokjarami. Asumna Malimnganbi na Seloingambabu apopi mamagumna yoksaduna nungaina pankirami.